Bonswar madam, mesie, mersi ou pe swiv sa zournal. Nou get bann tit. Azordi se lafet lamizik, nou selebre osi lazourne mondial yoga. Moris, li pei ki pli pasifik dan Lafrik. Moris klase 28em lor 163 leta atraver lemond. Konklizion Institute for Economy ek Lape baze dan Sydney. Dan domenn lenerzi, Utility Regulatory Authority pou kapav asterla exers so bann fonksion kouma regilater Central Electricity Board e bann prodikter elektrisite indepandan. Lor larout, flyover Chebel finn ouver a la sirkilasion depi 15 er azordi. Sa flyover la ek so laranp akse finn kout 480 milion roupi. E deor dan Lafrans, Premie Minis Elisabeth Borne finn remet so demision, Emmanuel Macron finn refize. Bienveni dan sa edision la. Azordi se lafet lamizik. Sa fer 40 an depi ki Jack Lang, ki ti minis lakiltir dan Lafrans, ti dekret an sa 21 zin la fet lamizik, ti an 1982. Ek dan sa zournal la, nou pe al a larankontr Pouven Murden, ki enn mizisien. Murden ki enn mizisien, e so zistwar kapav inspir boukou dimoun. Li sorti depi enn fami modes ek azordi zour, li finn trase ek li finn vinn enn violonis ki bien rekonet dan pei. Li osi enn profeser lamizik. Anou al get tousala dan sa reportaz la. Sa bann not lamizik la, li pa finn vini enn kout koumsa. Li finn bizin bann zer de pratik kontini a Pouven Murden pou li kapav metriz violon. Sa spesialis an mizik karnatik la, ki ena zordi 30 bann ane, finn livre nou sekre de so reisit. Ki ou ris, ki ou pov, ki dan milie kot ou sorti, tousala pa inportan. Me lavolonte, se sa ki fer tou bann laport ouver, se sa ki fer sikse, anfet. Zennom la finn dekros enn labours ki finn permet li al dan Lenn, kot li finn fer bann letid an mizik karnatik a l'Annamalai University of Chennai. Enn rev pou sa zanfan ki finn grandi dan enn fami modes la. So papa, li enn anplwaye minisipalite Beau Bassin Rose Hill, ek so mama, li okip lakaz. Sakrifis ki mo'nn fer, kouma dir, pou bann zanfan mem, pou pas so routi, mo'nn ramas larzan pou bann depans mo'nn vini, kouma dir, larzan inn servi li pou zot resi konplet zot ledikasion. Bann sakrifis ki finn peyant, akoz sa finn ed so garson pou trouv so lavwa. Lamizik, se enn fason, se enn lar, se enn disiplinn. Se de le pti zenn az, kouma nou fini met enn zanfan dan lamizik, li difisil pou al tonb dan bann fleo. Kouma aster ena boukou bann fleo kot bann zenn pe tonbe. Me lamizik, li enn zafer kot li ed nou konsantre, li ed nou konpran noumem, li ed nou exprim nou. Ena boukou bann dimoun ki kasiet bann feeling alinteryer, zot pa resi exprim zot. Be, lamizik, kan zot pe zwe enn instriman, zot pe exprim zot totalman avek zot instriman. Me sa bann zafer la, mo panse, li ed kikenn pa tom dan bann fleo ki ena. Alafwa artis ek profeser, Pouven pe terminn sa lane la so doktora an mizik karnatik, enn pasion ki finn amenn li lwin, lwin dan so lavi ek dan so parkour mizikal. Pouven Murden, enn gran talan. Utility Regulatory Authority kree an 2016 pou kapav asterla exers so bann fonksion kouma regilater Central Electricity Board ek bann prodikter elektrisite indepandan. De text lalwa finn promilge an sa sans la, kouma Electricity Act 2005 ek Central Electricity Board Amendment Act 2020, ek osi bann regleman konplemanter, zot donn asterla sa pouvwar regilater a l'ARA. Nou get sa reportaz la. L'Electricity Act 2005 ek Central Electricity Board Amendment Act 2020 finn promilge fer inpe zour. Bann la permet a Utility Regulatory Authority, instans ki ena pou obzektif reglemant bann servis piblik, pou ena bann pouvwar neseser pou reglemant CEB ek osi bann prodikter elektrisite indepandan. Sa bann lalwa la ena osi plizier regleman konplemanter, akot zot asir perenite fournitir elektrisite an tout sekirite selon bann norm etabli. Pour la première fois maintenant, il y aurait ena pouvoir pour octroyer les licences à la CEB et aussi les IPP, kouma nou dir, me sa ki inportan, ena bann lalwa de tranzision ki permet a tou le kontra ki finn signe avan, ki pou kontign et an viger ziska lexpirasion de kontra. Answit, nou kapav monitor zot performans e answit, dan enn deziem tan, valid le pri e le tarif. Wi, Lenerzi Rezourna osi, li ore pou pran an konsiderasion afin nou permet nou atenn lezobzektif fixe par le gouvernman. Par ayer, l'URA pou kapav osi lans prosesis oktrwa de bann lisans, li pou kapav fer sa an tout transparans. Tou nouvel demann pou examine par la URA e l'URA, an tout transparans, pou delivre le permi neseser. Le CEB, avek tou lezot prodikter, dwa fer laplikasion online ar URA pou demann enn lisans. L'URA ena osi pou obzektif fasilit ek siperviz ameliorasion rezo infrastriktir dan Moris pou kapav permet integrasion de bann lenerzi renouvlab dan rezo elektrik. Nou al lor larout aster la, direksion flyover Chebel ki finn ouver lasirkilasion depi 15 er azordi. Sa larout la fer parti enn program dekonzestion larout, li fer anviron 500 met sa flyover la ek so de laranp akse finn kout 480 milion roupi. Avek so lamiz an operasion azordi, sa bann travay pou demare apartir demin o nivo ronpwin Chebel. Reportaz. Sa larout la dan Chebel, li enn pasaz oblize pou bann dimoun ki pe al ver Rose-Hill ouswa Port-Louis. Depi 3 er zordi, bann otomobilis kapav servi flyover ki finn fek aranze. Li finn met an operasion apre bann dernie verifikasion teknik. Bann kontrakter ki responsab bann travo pou kapav dezorme koumans enn lot letap, swa bann infrastriktir o nivo ronpwin Chebel sa enn fwa la. Ena bann telekom, ena bann CEB, sa bann zafer la bizin divert li. E nou pa ti pe reysi fer li parski ti ena enn larout ki ti pe itilize, nou pa kapav close larout la. E seki inn arive, kan nou pou baskil trafik lao, nou pe reysi lerla fer travay anba. Apartir di out sa lane la, nou pou reysi ouver partou isi. Pandan konstriksion sa flyover la ek so bann ranp dakse ki fer 500 met, enn plan deviasion ti an plas. Avek miz an servis sa infrastriktir la, se enn nouvo letap ki pe fransi dan kad proze dekonzestion bann larout. Sa li form parti de sa Road Decongestion Programme ki nou pe fer atraver lepei. Alor, se tou sa Lil Moris ki zordi enn santie, malgre kontex difisil, malgre lager dan lemond, malgre Covid. Mo dir Premie Minis mersi pou tou sa soutien ki li donn nou pou nou kapav fer sa bann travay la. Antretan, bann travo o nivo pon ki bizin travers vale Grann Rivier Nor-Wes pou enn lakse direk lor lotorout M1 dan Sorez pe kontigne. Proze la dan so lansanb pou fini disi enn an. Nou koz diplomasi aster la dan sa zournal. Anbasader Zapon dan Moris, Kawaguchi Shuichiro, ainsi ki bann manm Japan Karate Association finn rankont Premie Minis dan batiman Trezor dan Port-Louis gramatin. Zot finn ofer enn sintir nwar a Pravind Jugnauth pou remersie li pou so sipor a sa disiplinn la dan Moris. Finn osi koz lor lapromosion karate dan Moris. Bann manm Japan Karate Association, akonpagne par lanbasader Zapon dan Moris, finn remet enn sintir nwar ofisiel lasosiasion la a Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan so biro dan Port-Louis azordi gramatin. Se enn remiz sinbolik pou remersie sef gouvernman pou so soutien ki li akorde a sa disiplinn la dan Moris. Sa pratik la ena enn linportans kiltirel osi dan pei soley levan. We want to show our appreciation. Se enn fason pou exprim nou apresiasion o gouvernman morisien ki soutenir JK Mauritius. Nou finn ofer o Premie Minis enn sintir nwar. Gave the Prime Minister a black belt. This is a kind of appreciation of us. Se nou fason pou remersie le Premie Minis ki pe travay pou lapromosion de spor e le karate. And I like to Mo souligne ki le karate li pa inikman enn spor de lit, me li osi enn disiplinn ki kapav itilize pou konstrir lanasion. Building the nation. Avek Premie Minis, bann invite finn diskit lor bann diver aspe karate ek zot sinbolism dan lavi enn individi ki pratik li. Dan parlman aster la, bann travay dan Committee of Supply finn fini ver 1 er dimatin apre ki finn vot lexersis de bann dotasion bidzeter san amannman yer par sa Committee of Supply. Bann travo finn azourne a merkredi 29 zin a 15 er. Bidze 11 minister finn pas an revi. Nou retenir konstriksion nouvo Moka Eye Hospital dan Redwi ki pou kout 192 milion roupi, enn anons minis Lasante ek Bienet, ek bann konstriksion bann nouvo larout atraver lepei ki pou kout omwin 2 miliar 247 milion e 420 mil roupi. Touzour konsernan bann mezir bidzeter, 2000 dimoun pou rekrite par Mori Facilities Management Limited pou kanpagn nasional netwayaz. Sak dimoun pou gagn 15 000 roupi par mwa, seki minis Finans inn dir yer. Pou sa mezir bidzeter la, finn alwe enn som 450 milion roupi. Reportaz. Sa bann dimoun ki asir laproprete de sa bann etablisman skoler la, zot anplwaye par Mori Facilities Management Company Limited. Sa filial Landscape Mauritius la finn kree an 2020 e li kont anviron 1000 anplwaye a se zour. Alor ki sertin zot afekte dan bann diferan lekol primer e segonder atraver lil, lezot zot anplwaye a diver fin, notaman pou lakanpagn nasional de netwayaz, ki konsern osi lanbelisman bann otorout. Sa konpagni la pou ranforse avek rekritman de plis de 2000 personn tre biento, anons ki finn fer par minis Finans a Lasanble Nasional. Provision required to enable Mori Facilities Management Company Limited. Bann provizion finn fer pou ki Mori Facilities Management Company Limited kapav rekrit 2000 general workers lor enn baz permanant pou kanpagn nasional netwayaz ek pou fourni bann servis netwayaz ek maintenans dan bann lekol. Kou par anplwaye, li estime a 15 000 roupi lor enn baz mansiel. Kanpagn netwayaz pe fer an kolaborasion avek la National Environment Cleaning Authority, bann kolektivite lokal ek bann lezot parti prenant. A note ki bann dimoun ki anplwaye par Mori Facilities Management Company Limited pou resevwar osi enn formasion dan domenn kot zot pou afekte. Lapel a kandidatir pou lanse deke tou bann prosedir pou finalize par lakonpagni. Laswit sa zournal apre sa poz piblisite. Retour dan sa zournal, nou interes nou a sa sif la. Moris, li pei li pli pasifik dan Lafrik ek 28em lor 163 eta atraver lemond. Konklizion Linstiti pou Lekonomi ek Lape baze dan Sydney, sa referans mondial an matier mezir lape finn aplik lor bann kriter kouma sirte, sekirite sosietal ou ankor bann konfli. Rapor la konstat enn sertenn deteriorasion dan lape mondial ek deplor linpak negatif lager riso-ikrenien. Lemision Cela s'explique pou konsakre demin lor bann mezir sosial bidze 2022-2023, enn bidze pou lepep avek lepep, enn emision lor MBC1 ek MBC Sat apartir 20h30 demin, merkredi 22 zin. Cela s'explique en 15 minutes, ce mercredi sur MBC1 et MBC Sat à 20h30. Tou bidze, kan fer, pran kont sitiasion lokal ek internasional. Les mesures sociales du budget 2022-2023. Un budget pour le peuple, avec le peuple, dans un contexte où des facteurs externes, comme la guerre russo-ukrainienne, affectent le pouvoir d'achat et la disponibilité des commodités. Cela s'explique en 15 minutes ce mercredi sur MBC1 et MBC Sat à 20h30. Finn aret trwa sispe yer dan enn zafer posesion bann sibstans ilisit, bann azan l'ADSU ki finn fer zot pas pou bann klian. Lerla zot finn aret sa trwa abitan Sainte-Croix, finn osi ena enn lakours ki finn al ziska Nouvelle-France. Bann sispe ti ena an zot posesion bann bwat medsinn ki apel Pregabalin, enn anxiolitik ki osi itilize kouma kont douler ek epilepsi, ek bann fis preskripsion medikal. Bann sispe la, zot aktielman ferme dan kaso. O debi zournal, nou ti pe dir li, zordi se osi lazourne mondial yoga. Yoga pour limanite, tem la 8em zourne internasional yoga organize par la Haute Commission de l'Inde an kolaborasion avek Minister des Arts ek Patrimwann Kiltirel ek MFDC. Invite doner, Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, ti prezan dan Aapravasi Ghat dan Trou Fanfaron zordi. Li dir ki pli kado ki Lenn finn ofer o mond, se yoga. Nou get sa reportaz. Atraver lemond, le 21 zin, se enn zourne dedie a yoga. Se enn disiplinn milener ki favoriz linion ant bienet fizik ek mantal. Ek dan Moris, sa zourne la ti selebre dan Aapravasi Ghat zordi gramatin. Linvite doner, Prezidan Larepiblik, li'nn partisip dan enn seans yoga. Li ankouraz tou dimoun pou fer parey, sirtou bann zenn. Minister de Ledikasion inn pran ladesizion ki, pou ki nou ena enn devlopman holistik de nou bann zanfan, li pa selman le kote akademik, li osi le kote fizik, fer de sort ki nou bann zanfan ena tou bann teknik ki pou ed zot pou epanwir, pou grandi an bonn sante. Yoga teaches you, number one. Yoga aprann nou toudabor a get enn sitiasion kouma li ete, san okenn prezize. Li aprann nou egalman reazir avek lasazes an eyan enn reaksion optimal. Yoga finn vinn popiler, inn gagn preske 2000 an sou so form tradisionel ki apel Hatha Yoga. Ek depi 2016, apre enn rezolision inisie par Premie Minis indien Shri Narendra Modi, yoga finn rekoni par Nasion Zini kom enn leritaz pou limanite. Sesion ki nou'nn viv gramatin, se enn tre zoli sesion dan enn landrwa tre partikilie, atipik, plin de sans. Profeser la inn tre bien gid nou. Se enn sesion tre relaxan, tre interiorizan, sinp, profon e efikas. Azordi, mo trouve so linportans bien, bien inportan pou bann dimoun pratik yoga, bann peti, bann zenn, bizin aprann yoga. Li devlop ou spiritielman, fizikman, moralman, right? Ou santi ou extraordiner. Zot pratik yoga, mem 10 minit, li pa boukou, e sa pou ed zot pou zot lasante. Levennman gramatin la, li ti retransmet an direk lor senn televizion indien Doordarshan, bann zimaz ki finn releye par Mauritius Broadcasting Corporation. Nouvel deor avek demision de Premie Minis ki ariv a la swit segon tour dan Lafrans de bann eleksion lezislativ. Parti prezidansiel nepli ena mazorite absoli dan Lasanble Nasional. So depar finn refize par prezidan franse ki swete ki Elisabeth Borne reste pou menn politik gouvernman. Nouvel letan aster la, antisiklonn o sid-es Maskarenn pe mintenir bann divan frwa lor nou rezion. Letan pou fer bo tan diran lanwit ek demin matin, sof Point P, feb onde lor bann oter. Tanperatir minimal pe varye ant 13 ek 15 degre lor plato santral ek ant 17 ek 20 degre lor rezion lakot. Letan pou res bo tan okour lazourne demin. Tanperatir maksimal pou anviron 2 degre Celsius inferyer a mwayenn ek li pe varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre lor litoral. Divan sid-es anviron 20 kilomet par er ki pe ranforse ankor demin. Lamer pou for deor bann resif avek bann oul sekter sid lor 2 met 50. Sorti an ot mer zot dekonseye. Mare pou ot 20 er 47 ek demin 9 er 35, li pou ba demin 3 er 29 ek 14 er 59, soley pou leve demin 6 er 44, kouse soley 17 er 39. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. Madam, misie, bonswar.